Sa macawa oqo sa ra mai tatau kece tiko kina na rakavi ni Viti. Sa vakaraitaka tiko na nomuni veiliutaki vinaka, na nomuni vakatulewataka vakavinaka tiko na veika me baleta na qito. Eda dau taleitaka vakalevu na lewe ni vanua i Viti. Sa dua na ka noqu marau na vica na siga sa oti, kena mai caka tiko na itatau, sa ratou gole yani eratou na timi ni marama, sa gole tale yani eratou na timi ni goneyalewa, sa ratou gole yani na timi ni mataivalu, sa ratou vata na mai na sousou. Timi ni Viti, ni Viti ko na lako tiko. Au via vakavinavinaka vakalevu na nomudou veiliutaki. Vei kemuni vata kei iratou na dau ni veituberi. Solia tu vei keimami na dau ni veitokoni na yalo marau. Keimami sa raica, sa vaka tu qo na vakatagedegede ni rakavi Viti. Sa solia tale ga na bolebole vei ira na se bera mai. O ira na gone veiyasana e Viti, 14 na yasana. Me ra saga tale ga me ra na bau dua vei ira me dua na gauna me ra na gole mai ke. Me ra na mai tatau. Mai dua tiko vakavinavinaka vei kemudou. Nomudou vakatulewa vinaka, nomuni veiliutaki vinaka. Sa rawa ni mai vaka tu qo na kena irairai. Vinaka vakalevu. Ia, sa tiko na cauravou, kemuni na sousou vou. Au kila qo se qai matai ni gauna au na dau mai sota kina. Na itekitekivu tale na dau mai sota i ke. Ni na mai tatau tiko. E? Sa ni lako na timi ni, nomuni lako na timi ni qito. Ni macala na vica na yabaki mai liu qo da na mai sota tiko i ke, nomuni na mai tatau. Au dau vakavinavinaka vakalevu niu cabe mai ke, au raica ratou le vica sara ga na dauqito. Ko ra sa valataki Viti, sa tiki tu nodra CV na vei na rakavi. Ia, e dua na veika levu vei keimami. Io, dina ni ivadau au dabe ke as president, niu sotavi iratou na dau nomudou coach, I will always acknowledge them baleta na cava? Baleta na ka ratou rawata ratou. E? It's the achievements. Ia na pinnacle ni noda career keda le yadua. Keda na dauqito se dua ga. Ia qo, kemudou dou sa tekivu yani qo na nomudou sa tara cake na nomudou qito. Dou sa na lai qito, dou na lako yani valagi. Levu na ka dou na lai raica, levu na ka dou na lai sarava, levu na ka dou na lai rogoca. Io. Dua noqu itatau. Na da dau tukuna na qase na lakolako vaqo na vakarorogo ga na talairawarawa. Na yabaki ni bula ni tiko kina qo, levu na ka ni na rogoca, levu na ka ni na lai raica. Au sega ni vakabekataka ni so na kalavo beka sa na raici kemuni, sa na via mai tukituki. Ni vakatulewa vakavinaka. Na nomuni na bula ni qito se balavu. Ni mai, ni gole, ni lai vakayagataka na taledi sa soli mai vei kemuni. Ni vakayagataka vinaka na vakanuinui keimami sa vakanuinui tu kina keimami, na nomuni digitaki, na nomuni tubutubu, na nomuni lewe ni vuvale, na lewe ni vanua, na nomuni koronivuli. Keimami kece qo keimami sa na vakanuinui tiko yani vei Viti. Au sa rai tu qo na nomuni 10 na yabaki mai qo, se 5 na yabaki mai qo. Na vanua ni na yacova. Sa ratou lako ratou na timi ni marama. Sa vakanuinui vinaka vei ratou. Ba macawa qo dua ka na ka tiko na noqu vakanuinui vinaka tiko, marautaka tiko na nomuni mai tatau. Sa vakaraitaka tiko sa dua na, e dua na ka vou tiko na tikotiko qo. Era tukuna era dau tiko, sa vaka e ka vou. Sa lako ga mai na timi mai tatau. E vakaraitaka tiko ya na kena sa tekivu kaukauwa mai na foundation ni vei association kece tiko qo. Dina niu petereni, ia au marau vakalevu ni sa vaka tu qo na kena irairai. Dua vata ga na gauna e vica vata na timi ni rakavi Viti era lako kece vata ena dua na gauna. I liu dau dua ga. Qo sa lako na timi ni marama, lako ratou na gonevuli, ratou na marama, dou sa baci lako tale yani qo. E? Dua vata ga na gauna ni lako taucoko tu. Kemuni qai lewa ga, vo na station cava kemuni vakarorogo kina. E sa vakaraitaka tiko qo na vakatagedegede sa yaco na raravi. Kemuni mai na levu na koronivuli i Viti, levu na itabagone i Viti, kemudou dou sa digitaki. Io, Au a sa tukuna oti, dou sa kalougata ni dou mai tuberi tiko vei ira na dau qito rogo levu i Viti. Household names, sa ratou tukuna tu. Ni qai cavuti ga mai vaqo na yacanatou, sa da kila koya a qito mai ka, na yabaki ka, nona jersey ka, naba ka. So e kilai keitou tu vei keimami. Baleta kei ira na gone ko ra tubu mai na gauna ya. Dou tovolea mo dou vakataki, dou kua ni vakataki, mo dou sivi iratou. Dou sivi iratou. Dou kauta mai vei keimami na marau, na yalovinaka, ni na qai raica ga, you'll have a different feeling. Ni kemuni na raici kemuni na lewe ni vanua. E mada ga au dau toka i ke, au dau, so na gauna lako mai noqu itauni, au dau lako mai soro mai lululu vei au, kere tama. It's a different feeling altogether. So your career is just beginning now. Make use of it, dou lako lai vakayagataka vinaka. Enjoy. Marautaka na nomuni lai qito. Ke au dau tukuna tiko vei ira na veitimi eso, ke so na ka e lomatarotaro tu kina na lomamu, ke so na ka iko nanuma sega ni na wasea, sa tu qo ratou na lako vei dua vei ratou na dau veituberi. Kei na ka o ni kila na vakataotaka nomu toso, biuta tu mai ke vei keitou ga na matatimi ke. Keitou qai wasea tiko na lomacoco, so na ka dau tu na noda vakasama, dau vakataotaka tu na noda bula. Biuta kece mai ke. Lako sara ga, lako lai qito. Lesu tale mai. Ena qai mai soli tale vei kemuni. E? Kua ni kauta dua na ka ena lai vakataotaka nomu qito. Lako na galala, lesu mai na galala. E sa noqu masu me na sala vata kei kemudou na cagi donu ni lakolako, ni qaqa. Dou kauta na yaca i Viti me kemuni na marautaka. Dou lai marautaka sara vakalevu, dou nanuma tiko ga noqu itatau. Na talairawarawa ga na vakarau, rawata na ka taucoko. Vakatulewa vinaka na nomuni lako. Ni lako ena qaqa, ni lesu mai na qaqa. Sa na sala vata tiko kei kemuni na neimami veimasulaki. Ni dou na lai marautaka na nomuni lakolako. Mai dua tiko ga na itavi au mai vakadeitaki kemuni tiko ga na siga nikua. Sa sega ni balavu, sa vaya na kena levu. Sa tiko na vosa vakatama, vosa ni